lapheni ubani ucinga into kokubana one day nami ndiyoze ndiguge madoda ndibe mdala. Suyithetha foni nani ufuna benento leyakwazi uzenzela zona. Ngibalisele ngenye manje kwakuthiwa ngugeneral apha. Igeneral ngokwayo. Okay, into enzeka ugeneral ne kwaye kwacaba kuyaqashwa kwenye company yensimbi. Hayi ke nyani ke. Basayine ke contract grand. Ukubone mos xa sosayina icontract. Wa happy kanjani ufuna kudala ufuna umsebenzi. Sure. Yes. So ke ngoku ugeneral weseyikhule kakhulu ngeminyaka. About 46 years. Wabanela. So ke ngoku ugeneral ibona ba hey abantu ndingena nabo basemva kancinci nami ngeminyaka. Kuthi ukuthi basezayityala imali ngoba apha onamnyaka apha esizawuthatha khona umhlala phansi kuxa ufike kwi60 years. So wathi soba leminyaka ugeneral wabona yenza ukhawuleza nifike kwi60 years umhlawumbe kwi10 years ezayo zabe senifikile kwi60 years andifuna ukutya ngokumhlala phansi wami ukubona. Hayi nyani aqonda ugeneral makathathe isigqibo soba makehlise iminyaka. Ayihlise iminyaka nyani ugeneral mfondini. Yazi uzawuthuna. Ekubene ehlise iminyaka ugeneral. Cha ke ngoku uyimoshe ke ngoske ugeneral athi xa yehlisa leminyaka mos wayena 46 ngelo xesha. Udala wangu. So yena wavela wathi ehlisa iminyaka wavela wathi una 23 years. Wayehlisa kakhulu wayibaxa. Uthi awumuntu. Kanti ehlisa uba yithe mhlawumbe uno 30 years wavela wathi yena una 23 years. Wayibaxa kakhulu. So into enzeka kwaye kwacaba ke ngoku elihloba ehlise ngalo iminyaka ugeneral kude kwacaba ke ngoku kusemva uyibaxe kakhulu. Kuye kwacaba kusemva naba bezimva kwakhe uye wamncinci kubo. Okay ke yahamba ke iminyaka yaqhubeka kuthe ukuqhubekeni kweminyaka kwacaba hey hayi amanye amadoda ayitya imhlala phansi yawo ngoku ugeneral uyakhulu ayitya onke lamadoda imihlala phansi kwacaba icompany iqasha ngokutsha kwacaba ke lamadoda onke lawana onke kwacaba ke athatha umhlala phansi sewemadala mos hayi ihambile alexesha rhatyele. Onke amadoda bemancinci kuwo kwashiyeka yena yedwa ugeneral. Ugeneral ngoku seyiguge inkotovu yeqheko but ke ngoba yazibuza nabantu bolela kulo company. Le company njani kanti ingaligcina kanjani ikhehle lingaka kube caba ke lo mbuzo lo ude wabe uyofika nasezi office. Hey akucabe kuyachiwa kwezi office yathi ungena lo muntu lo. Thina simaze ngomntana lo muntu lo. Kukhona lo nto azokwenza 28 years into ezawuthwana lena namadoda. Hayi manje iqheko nje lamadoda kodwa hayi kambe sesimbheza sade sabe simpha negama lakhe kuthiwa yiGoodman kabizo eningambizi ngegama umuntu ongayigeneral kuyithani Goodman. Ngobonke abafika abatsha ngose lamathugezo amane sithi kupha kuye Goodman ithi lalo le ade mathugezo wathi nge-event zangoku kuba hayi sizobukela ubani ikwesi artist zangoku yona le company yayo yodwa lena incokola lena ngoYvonne Chaka namadoda ngoYvonne Chaka. Ngeke artist zakudala yabona amachikhosi zonke artists zakudala wazinabantwana obo bantu Rex rabanye. Hayi yakunini ngoku Becaba ke ngoku uketsana. Hey ingugo imbambile nyani ugeneral mdala nyani ngoku. Uzawubona kambe seyinento ethi ubuthi benithetha ngento ugeneral ayokubuza lonto ekseni kodwa lanto benithethe ngayo nisangena emsebenzini. Ubecaba ngokugeneral hayi uza kubuza ngalonto ugeneral sekusekusena agqize ihlekela ilinyembezi kukhona ahleka lanto benincokola ngayo apha ekampanini ngoko. Uyakwazi uza nento ibincokolo dala akubeka ezokukhumbuza sekukhona imhlekisana ingenasizi le company. Ngixesha uzombone mina lapha endleleni ulele yabona ulele nje uyahlafuna nje uhlafuna nto kanti hayi uphuphela ixesha lelunch. Kaloku uyaphupha uphuphela ixesha lelunch ngelakhe yena uyatya yabona. Okanye asikalile inyembezi ngoba asikalile nje inyembezi imbambile nyani ngoku masithi hayi ningayiphazamisi iGoodman. Kodwa yayikhapani masithi hayi ningayiphazamisi iGoodman le niboma iGoodman izokwenza 29 years. Uthi uyobolela lapha soon sobe celebrate birthday yayo. Wazichana ugeneral ngokwehlisa iminyaka kakhulu. Yiyo le nto phela sengomela yena usengumfana fango itsho kaloku into kaloku kakhalelo.